Nyob zoo na, xab phob hnub no kuv yuav los ua daim clip no los qhia rau peb cov muaj hluas nkauj muaj hluas nraug nyob deb koj, los yog koj tus poj niam los yog koj tus txiv nyob deb koj na yom, es koj xav saib li cas koj thiaj li paub hais tias lub sij hawm no nws ua dab tsi, nws mus dab tsi, lub sij hawm no nws tseem ua dab tsi nyob rau qhov twg qhov twg. Tuaj yeem saib tau yom, xws li lub sij hawm no nws tab tom mus nkag hoob nab mus siv hoob nab los koj yeej paub tau tag nrho yom. Tsis hais koj tus txiv tus poj niam hluas nkauj hluas nraug nyob deb koj es koj xav saib yom. Ces kuv los qhia daim no kom xav cem rau nej kom nej thiaj paub siv mus caum nej tus hlub na yom. Yav tag los ntawd kuv ua peb daim clip rau saud ces nej coob coob leej nej kuj hais tias kuv qhia tsis tshua laj iaj pes tsawg, nej tsis tshua nkag siab qham tos na yom. Ces daim no ces kuv yuav los qhia kom laj iaj tshaj plaws, kom nej tus hlub mus hoob nab mus dab tsi nej pom tag nrho na yom. Ces kuv los qhia rau daim clip no na. Ces tshwj xeeb tseem nws yuav nyob deb li cas, nej tus hlub yuav nyob deb li cas, nyob Kaus Lim, Meskas, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb los nej nyob ib qho nej yeej tuaj yeem caum tau tag nrho hais tias nws tab tom ua dab tsi no na yom. Ces peb mus saib daim clip no ua ke thaum peb mus txog rau thaum xaus koj thiaj paub hais tias koj yuav caum li cas no na. Ces peb mus saib ua ke lawm, pais ua ke lawm. Thaum koj los txog li no no ces koj yuav kuaj saib tias nws lub xov tooj battery tshuav li cas, koj yeej xav maj pom tau yom. Xws li ib yam li lub no na nws tshuav 58 percent na yom. Koj yeej tuaj yeem pom tias nws nyob thaj tsam thaj twg, nws qhov chaw nyob rau hauv Vias no na, lawv npas thwv kiag hauv no. Ces koj yuav soj ntsuam seb nws yuav tawm pais li cas li cas os. Koj yuav saib seb lub sij hawm no nws yuav tawm pais tab laj los yog nws yuav pais hoob nab los yog nws yuav mus ntsib hluas nkauj los yog mus ntsib hluas nraug, koj saib os, ne nws tawm kiag pais rau pem txoj kev os. Ib yam li phem thib no mas nws pais kiag ib qho ces nws nyuam qhuav cav laiv me na yom ne. Nej tuaj yeem pom tau tias zaum no nws tab tom tawm tsheb los mus taug txoj kev no rau nrad los. Ces lub sij hawm no ces koj thiaj tiv tam tau rau nws na yom hais tias nws mus dab tsi tiag tiag, nws mus tab laj vauv los yog nws mus qhov nws qhov chaw hauj lwm vauv los yog nws mus raws li nws hais rau yus vauv ncaj ncees vauv no na yom. Ces koj kuj saib li no xwb, koj kuj saib tias zaum no nws khiav tau npaum li cas kilomev toj xuab moos, nws khiav tau ceev li cas, nws mus maj mam li cas los koj yeej paub tias nws mus rau txoj kev leb thib li cas, koj mus nws mus rau qhov twg los koj yeej paub li no na yom. Ces koj saib li no xwb tiag, ces yeej pom kiag nws mus mus li no li os. Ne koj sim saib zaum no nws tab tom nqis txoj kev no tuaj, txoj kev no tuaj txog li no ces koj saib os, saib nws yuav mus txoj kev twg na. Saib nws yuav lem txoj twg os. Peb sim saib seb os ne, nws lem kiag rau txoj pem os. Nws lem kiag rau txoj pem lawm ne. Peb tuaj yeem caum tau qhov no ces koj txawm koj tus hlub nyob deb li cas los koj xav maj paub li nyob Meskas teb, nyob Thaib teb, Nyab Laj teb, nyob Kaus Lim teb los koj siv no ces nws yeej pom li no na yom hais tias koj tus hlub ne, ib hnub no nws mus hoob nab tsawg lwm, hoob nab tsawg lwm lauj, nws mus tab laj tsawg lwm lauj, nws mus hauj lwm ne nws mus qhov twg rau qhov twg koj yeej caum tau li na. Txhua sij hawm ne nws khiav ceev li no tiag koj yeej tuaj yeem paub tias nws mus qhov twg rau qhov twg, qhov twg rau qhov twg. Qhov no ces koj siv kiag pab cub npas tam sim no es nws tab tom ua dab tsi ntag os. Ne pom tsheb dawb vog li no tiag, pom tsheb dawb vog li no ces nws tab tom khiav na, vim tias lub no ces nws yuav tawm tuaj mus rau pem no ne, qhov pem no yog pem toj nab mos xos mab has vib thaj nyas lais ne yom, txoj kev ntawd yom, nws tawm txog qhov no. Ntsia seb nws yuav lem sab laug los sab xis, npaj saib os. Li no xwb koj caum koj tus hlub ces li no xwb ces nws mus tham hluas nraug tham hluas nkauj ces lawv loo qab mus rau tom npab phav los yog lawv loo qab mus txhom kiag xwb las. Qhov no na ne, ces nws siv tau laj iaj npaum no xav ces npaum no koj yeej pom tias nws mus dab tsi nws ua dab tsi no tiag. Ces zaum no nej pheej kom kuv qhia kom laj iaj ces kuv qhia kiag laj iaj npaum no rau nej ces nej tseem mus ntes tsis tau nej tus txiv, nej tseem ntes tsis tau nej tus poj niam thiab ces tag li na. Thib no na, qhia laj iaj npaum no na, ces kav tsij ua raws li no.